Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Corsair Gaming'in K70 RGB LED backlit klavyesini inceleyeceğiz. Bu klavye mekanik klavye ve oyuncu klavyesi olmasıyla göz önüne gelen bir klavye. Yani profesyonel, bu işe candan gönül veren insanların kullandığı bir klavye. Bu klavyede RGB olduğu için birden fazla renk seçeneği bulunmakta. Ve bu klavye gerçekten bir insan eline oturan ve insana kalite hissettiren bir klavye. Fırçalanmış alüminyum yüzeye sahip ve buradaki klavyedeki anahtar başlıkları değiştirilebilmekte. Önceki modellerde biraz daha zor çıkan bu başlıklar bu modelde direkt çok rahat bir şekilde hemen çıkabilir, değiştirilebilir. Klavyenin içinde zaten ek başlıklar var. W, A, S, D ve Q harfi yine ek olarak gelmekte. Bu klavyede Cherry'nin MX LED anahtar switchleri kullanılmakta. Yine bunun yanında MX Brown ve MX Blue modelleri de bulunmakta. Yani sadece red yok. Red switchler diğer tuşlara göre, diğer switchlere göre daha hoş bir basıma sahip bence, bu benim kişisel görüşüm. Daha ses çıkartıyor. Basarken daha az güç gerektiriyor. Gerçi diğer şeylerde de milimetrik, sentitonluk ufak güçler ama yine fark ediyor bunlar. Normal klavyelerden farkı şu. Normal klavyelerde bütün hepsi tek bir yüzeye bağlı olduğu için bastığınız zaman, mesela atıyorum W, A, S, D veya bu tuşlara aynı anda bastığınız zaman o klavyeleri genelde algılamaz. Veya en iyisinde mesela 8 tuşa kadar anti-ghosting özelliği vardır. Anti-ghosting özelliği şöyle: atıyorum siz bir oyunda aynı anda iki tuşa basmanız gerekiyor olabilir. Buna bastığınızda rahat bir şekilde algılıyor. Algılıyor ama kaç tuşa kadar algılıyor veya sadece oyunu da kısıtlamaya gerek yok. Bazı programlar olur, Adobe olur, birçok şeyde bunun örneğini verebiliriz. K70'te ise bütün tuşlar anti-ghosting özelliğine sahip. Yani siz Tab'dan Plus'a kadar, Enter'dan CTRL'ye kadar aklınıza gelebilecek bütün tuşlarda kendi switch'i olduğu için bütün tuşlarda anti-ghosting özelliği var. Yine bazı mekanik klavyelerde 16, 8, 32'ye kadar destekliyor. Bunda öyle değil. Bütün tuşlar anti-ghosting özelliğine sahip. İsterseniz diyorsunuz ki benim kendi tuşlarım var, kendi switchlerim var. İnternet üzerinde birçok sitede yurt dışında satılıyor. Bu tuşların metalleri veya kişiselleştirilmiş halleri bulabilirsiniz. Onun haricinde arkada ek USB portu var. Kasanızın arkasına bağlamanız için yine klavyenin ucunda da 2 tane girişi var. Kasanız uzaktadır veya masanın altına ulaşamıyorsunuzdur. Gidersiniz bunlara bağlarsınız. Hem USB'nizi çoğaltmış, uzatmış olursunuz arkadan öne kadar. Hem de kasanıza ulaşamadığınız durumlarda direkt klavyenin arkasına USB bağlayarak okutturabilirsiniz. Eğer kasanızdaki USB 3 portuysa hem daha hızlı okur, yine arkaya uzanmanıza gerek kalmaz. Onun haricinde burada gördüğünüz 4 anahtarlı switch var. Bu switch şu işe yarıyor. Eski bilgisayarlarda yine onlarda da mekanik, çünkü bu eski IBM'in klavyelerinde falan onlarda da mekanik switchler var. Bilek switchler onlarda da. Onlarda BIOS 4 milisaniye algılama süresi var. Tepkime süresi var. Onlarda da kullanabilmek için böyle bir özellik var. Buradaki switch'i değiştirerek eski bilgisayarlara da okutturma veya BIOS modunda da okutturabilme şansınız var. Çünkü bazı mekanik klavyeleri okutturmama gibi problemler olabiliyor. Yine spesifik bilgisayarlarda her bilgisayarda olacak diye bir şey yok ama eğer bilgisayarınız okumazsa, algılamazsa buradaki 1, 2, 4, 8 gibi tepkime milisaniyelerini ayarlayarak bilgisayarınızı okutturabilirsiniz. Bütün geniş açı, genel kullanım olan bir şey bu. Sadece tek bir bilgisayarla kısıtlı değil. Çok bazı istisna bilgisayarlarda olabilir. Onun haricinde buradaki multimedya tuşlarından bahsetmek istiyorum. Buradaki ses ayarlama tuşu sonsuz dönen bir yapıya sahip. Nerede olduğunu ezberledikten sonra yine buradan sonsuz dönenden rahat bir şekilde sesinizi ayarlayabilirsiniz. Oyun içinde alt tab yapıp sesi kısmanıza gerek yok. Buradaki multimedya tuşlarından eğer arkada müzik çalıyorsa, çünkü bazı oyuncular veya oyun oynayanlar atıyorum LoL oynar, Dota oynar, arkada müzik çalsın, ben bir gaza geleyim der. Oradan müzik listesinden, playlistinden müziğini rahatlıkla değiştirebilir. Yine burada da normal tuşlar gibi değil bunlar. Burada tamamen multimedya tuşları var. Onun haricinde eliniz büyüktür,
Başka Windows tuşuna çarpıyordur, Alt F4 yapan yanınızda haylaz bir arkadaşınız vardır. Onları engellemek için de şöyle bir özelliği var. Windows Lock tuşu. Bu Windows Lock tuşu şu işe yarıyor. Arkadaşınız geldi Alt F4 yaptı. O oyunun içine batırdı. Oyunu rezil etti. Siz de gideceğiniz ona söyleyeceğiniz. Bunda öyle bir derdiniz yok. Windows Lock tuşuna basıyorsun. İsterse tava bassın, isterse Windows tuşuna bassın, isterse Alt F4 yapsın. Hiç sorun olmaz. Onların hiçbirisini algılamaz. Siz o oyuna devam edersiniz. Onun haricinde buradaki ışık tuşundan 3 kademeli olduğu için ışığı gözünüzü yormayacak bir şekilde gece olduğu zaman özellikle ışığın şiddetini ayarlayabilirsiniz. Kutunun içinden ek olarak çıkan bilek desteği. Üzeri kauçuk yapıya sahip. Rahatlıkla bileğinizi koyabileceğiniz veya bileğinizi acıtmayacak bir yüzeye sahip. Rahatlıkla takılabiliyor. Tek hareketle direkt takalım. Yine direkt çıkar. Kolay bir yapıya sahip. Hani hiçbirisi zorlanmaz. Hiç zorlanmazsınız. Onun haricinde altta, hani ben yükseklik kullanmayı seviyorum diyorsanız 4 adet desteği var. Yine hem klavyeyi yükseltir. Eğer masanıza bir şey dökülürse atıyorum, hani alttan bir su geçer. Hani onlara da önlem olmuş olur. Zaten kolay kolay bir şey olacağını zannetmiyorum klavye. Çünkü arka yapısı gerçekten sağlam bir metalimsi yüzeye sahip. Şimdi klavyenin kontrol arayüzüne bakalım. Klavyenin kontrol arayüzü şöyle. Bilgisayarınıza Corsair'in kendi resmi sitesinden yüklediğiniz programla birlikte birçok fonksiyon ekleyebiliyorsunuz. Tuşların hepsine ayrı ayrı renk atama, ayrı ayrı fonksiyon atama veya işte tuşun fonksiyonu değiştirme gibi birçok özelliği bulunmakta. Bizim incelediğimiz klavye yurt dışı İngilizce klavye olduğu için hani Türkçe karakterleri yok ama bilgisayarınıza direkt taktığınız zaman hani Türkçe karakter olarak algılıyor. Sadece bu görünüşü. İsterseniz hani ek tuşlarda da bunu değiştirebilirsiniz. Kontrol arayüzüne geçersek yine profesyonel oyuncular veya bunun kendi forum sitesinde işte birçok kullanıcı kendi ayarlarını paylaşıyor. Tanıdığınız, takip ettiğiniz bir ayarı olan ve yine bu klavyeye sahip olan bir arkadaşınız vardır. Ondaki arayüzü ayarları alıp bu klavyeye aktarabilirsiniz. Hani ben de aynı özellikleri kullanmak istiyorum derseniz yine aktarabilirsiniz. Yani dışarıdan geliştirmeye açık bir yapıya sahip. Kendi hafızası bulunmakta içerisinde. Kendi hafızasına attığınız zaman bu yazılımı başka bilgisayara taktığınız zaman program arayüzü yüklü olmasa bile yine bu ayarları kullanabiliyorsunuz. Bu da iyi bir yan. Çünkü atıyorum oyuncusunuz, profesyonel oyuncusunuz veya yeni gelişmekte olan bir oyuncusunuz. Kendi ayarlarınızı bunun içine atıyorsunuz. Gittiğiniz yerde tak çalıştır. Ayarların hepsi aynı şekilde duruyor. Evet arkadaşlar, bugün Corsair'in kaydetmiş mekanik klavyesini inceledik. Ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmındaki GMXR linkinden ürüne ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.